Tin inor gurufór báin gom asó buli acá gorí. Allah taala bekkúnore ettehad ettefak sáñte rakók, zetukkún báin dini ka hóbora hóbori tulór ar mocuwara ókkol dór, bekkúnore cúkuriya. Yián tukkán hóbor uiththé de Arkanor mazé Mongdu mazé eriya, Mongdu townor mazé eriya. Zibá niki Artuite Uccóre Uzi thanar uggúa Wenteng eriya ham goríya. Disemboror 22 taríkka eriya raitta bóle mari mari félaiyé, héen hoiyaró hóboror mazé diyé. Moijjé híte óilde 26 bosór. Híba hítar nam óilde Then Then Aing eriya. Héndilla raitor 12 baze eriya moijjé eriya, ziyán niki Mongdu town asé, fosíntú ziyán niki jañs gára asé hoódde eriya. Híyanor héndilla dhake eriya, hañsa loiyaró héndilla mari félaiyé héen hoiyaró. Zibá niki uggúa asé eriya, korona kueña. Aró hoódde ki buli hoilé héndilla binna 7 baze eriya, ze raitta moijjé, 22 taríkka moijjé, 23 taríkka raitta eriya, binna eriya. Héndilla manúic uggúaye hoiyé, te so, mani, manúicor nam nodórer, hone hoiyé de híyan, manúic uggúa mora lof fai giyé, rasta hañsa loi, rastar mazé héndilla mora fai giyé héen hoiyaró, zibá niki Cétun Aing asé, hítare hotá híyan hoiyé. Te ítarar dhailiyaré zaiyaré saádde héçe, mani golaré haçi félaiyé. Híyanor héndilla zohóm loiyaró mori zargói de héttur mazé, mori giyói de héttur mazé, mori giyói baade fulicoré zanaiyé, resek kemor mazé fulicor gáñthir mazé zanaiyé. Fulic aiyaré héndilla hospitalor mazé nigiyé goi héen hoiyaró, zibá niki ói Cétun Aing asé, híbaye hotá híyan hoiyé. Te ehónor thaim mazé fulic ókkole héndilla saik gorí sar, kessú héndilla tahkikat gorí aró sar, hone maijjé de, hone goijjé de híyan aijjó mani hóboror mazé no aiyé, aijjó foijjonto hoi no fare, héen hoiyaró hotá híyan hoiyé. Te aró hoódde ki buli hoilé héndilla binna 7 baze eriya, ze raitta moijjé, 22 taríkka moijjé, 23 taríkka raitta eriya, binna eriya. Héndilla manúic uggúaye hoiyé, te so, mani, manúicor nam nodórer, hone hoiyé de híyan, manúic uggúa mora lof fai giyé, rasta hañsa loi, rastar mazé héndilla mora fai giyé héen hoiyaró, zibá niki Cétun Aing asé, hítare hotá híyan hoiyé. Te ítarar dhailiyaré zaiyaré saádde héçe, mani golaré haçi félaiyé. Híyanor héndilla zohóm loiyaró mori zargói de héttur mazé, mori giyói de héttur mazé, mori giyói baade fulicoré zanaiyé, resek kemor mazé fulicor gáñthir mazé zanaiyé. Fulic aiyaré héndilla hospitalor mazé nigiyé goi héen hoiyaró, zibá niki ói Cétun Aing asé, híbaye hotá híyan hoiyé. Te ehónor thaim mazé fulic ókkole héndilla saik gorí sar, kessú héndilla tahkikat gorí aró sar, hone maijjé de, hone goijjé de híyan aijjó mani hóboror mazé no aiyé, aijjó foijjonto hoi no fare, héen hoiyaró hotá híyan. Aró hoódde ki buli hoilé ehón hoódde fulicoré héndilla saik goríbolla buli aró eriya. Kessú héndilla hálotoré buzí faribólla buli aró militari ókkolor adde ar zibá niki Mongdu Uccóre mu asé, héçe ki goijjé, uzi ziya asé, híbaré héndilla zuhazuk goijjé, aré feyé, lekin fon, kol goijjé de kol risib no goré, juab no de héen hoiyaró hotá híyan hoiyé. Ehónor thaimor mazé Arkanor mazé hoódde eriya militari adde héndilla AA loiyaró Mogor zibá AA parti asé íba loiyaró maramari nái, lekin kessú townor mazé héndilla koume bazabazi diyaró eriya, koumoré héndilla maramari dibo óibolla buliyaró héndilla ki roiyé, mum di roiyé de eriya, honókkan mamala óibolla, mani Musolman Mog loiyaró bazabazi óibolla, maramari óibolla buliyaró. Ei yiánor mazé héndilla kessú dahá zar, hon partiye gorédde yián mani ehón zana no zar. Honóggua parti óibo, kessú héndilla hóraf parti héndilla, héndilla hítara honókkan mani, kessú fisóttu eriya, honó dhai entole hítara hotá gorábar, héen hoiyaró mani ki rosí dóri roiyé de eriya. Dóro na rosí dóri roiyé, héndilla uggúa honó mamala goríbolla buli aró endilla mane ki lager, andacá lager, hénkuwai aró AA yó ki goijjíl, yar agottú héndilla statement ekkán niyalai dil hoi aró hotá yián hoiyé. Ehón koumi koumi bazá dibolla buli hoi aró honó uggúa hóraf partiye yá entóle honó uggúa, honó dhaáiye kessú héndilla mane ki fisóttu mamala iín goríbolla saár, héen hoi aró hotá yián December or 17 taríkor mazé ei ekkán statement niyalaiyé. Te ehón thaim mazé Arkanor mazé eriya kessú héndilla uggúa cánti táibolla buli ar hoódde hefazot goríbolla buli, security dibolla buli, ar hoódde kessú héndilla koumi bazábazi óibo buli, yiánor mazé ki gorér, ehónor thaimor mazé mani perecani zahér gorér, héen hoi aró AA torfóttu ki goijjé, húciyar zanai diyé. Ar AA torfóttu hínor babote public loi mili aró ki goríbo hoór, saik goríbo buli hoór, tará tahakikat goríbo buli hoór, héen hoi aró hotá yián hoór. Yiánor mazé hóboror kúlasa óilde ki buli hoilé, hóboror hotá buzá zadde óilde ki buli hoilé, ehónor thaimor mazé onorá fúnor, AA ye ki gorédde, military ki gorédde, híin onorá buzí faror. Kessú héndilla AA yer party goríle gorít fare, yá entóle military party ókkole military ókkole goríle gorít fare. Taráre taráre héndilla musolman loi aró, Mog loi aró bazá dibolla buli aró óit fare honó uggúa héndilla gorér. Hétolla buli aró ar musolmanottú yó kessú héndilla húciyar táa foribó. Ehón Arkanor bútore asé de Rohingya ókkolottú hár thaimor mazé ki gorá foribó, húciyar táa foribó. Kiyólla buli hoilé, yar agottú héndilla 2012 mazé Ma Thida Tun hoóde Thida Tun zibá asé, híba loi aró mamala gorí hottór mamala óiye, hodukkún Rohingya ókkolor ki óiye, nuksan óiye. Iín ki óit fare Moge gorér, óit fare ki gorér, military gorí fare, honó zone gorér hámaha. Iín hoódde kiyólla buli hoilé, hoijja uggúa zuitta dedde uwá iín. Tará tará uggúa bazók héen hoi aró, honó uggúa maincé gorábar, yá entu baáttu gorábar, yá entu bútore gorábar, hone gorábar, aijjó foijjonto hone kiyó hoi no farer. Ar hoódde AA yó bicí ki gorér, ehónor thaimor mazé Rohingya ókkolor bicí zala furar. Onorá hoi faro, Busidongor mazé ki gorér, ehón dán tán furai de félar, hoikká gorér, uggúare mani rape goríbolla saár, héen hoi aró musolmanor fua duaiyé, híin hudún niyalar, baade kessú military ókkole baade ki gorér, garíre dholi aró baade musolman Rohingya mari félar. Toi endilla hudún hálot dahá zar ehón. Hétolla buli hoódde gorónor bútore ziín niki Rohingya ókkol asó, onoráttu bicí húciyar táa foribó. Ar hoódde kessú héndilla sábut tabut táile, héndilla kessú hóboror mazé dile behétor óibo. Yián añára hoitó sair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.